huet d'Regierung d'Wuert. Här Minister. Merci villmools, Här President, och Dir Dammen, Dir Hären, fir och dann déi Zoustëmmung zu dësem Projet de loi, well dat ass e wichtege Projet de loi, well domadder mer och dann de Grondsteen leeë fir kënnen dem SEBES déi Aufgab ze ginn, d'Muselopbereedung an Zukunft dann och als Missioun ze hunn an och da wierklech konkret unzefänke mat deenen Aarbechten, och mat den Etüden, déi musse gemaach ginn, fir dat mer da kënnen Enn drësseger Joren, ufanks véierzeger Joren och mat der Moosopbereedung dann ufänken a schaffen, fir dat dann d'Drénkwaasserversuergung hei zu Lëtzebuerg weider och garantéiert gëtt. Et ass awer effektiv esou, dat dat jo net déi eenzeg Solutioun ass, weiderhin aus dem Uewersauer, aus dem Stau an dann eng Kéier zukünfteg Musel, mee och déi Quellen, déi elo bestinn, schützen, weider Quellen elo nach erschléissen an och dofir suergen, dat se geschützt sinn an dat d'Waasserqualitéit do stëmmt an da selbstverständlech och manner Waasser ze benotzen, méi spuersam mam Waasser, wat eng ganz wichteg Ressource ass, déi liewenswichteg Ressource ass, ëmzegoen. An dat wäerte mer musse maachen. An dowéinst wäerte mer och da wahrscheinlech virum Summer mat der Waasserresilienzstrategie kommen, déi doten Aspekter alleguerte wäert dann och beinhalten an dat dann och herno deklinéieren, wéi mer dat wäerten ëmsetzen. Dëst Joer ass souwisou e Joer, wou ganz vill Waasser am Mëttelpunkt wäert stoen, och doduerjer, dat mer musse mat der Kommissioun strategeschen Dialog féieren, wou mer stinn mat dem Waasserwirtschaftsbewirtschaftungsplang, wou mer natierlech déi Ëmsetzung vun der Wasserwirtschafts-, bei der Waasserwirtschaftsrichtlinn, Waasserrichtlinn net konform sinn. Mir wäerten, de Gewässerzoustand vun eise Baachen a Flëss ass net gutt, ass ëmmer nach ganz schlecht a mir erfëllen deen net. Mir müssen do eis also och méi Moyen ginn, fir kënnen an Zukunft dofir ze suergen, dat och d'Qualitéit vun eise Gewässer sech da wäert verbesseren. Dat ass eng ganz grouss Aufgab. Ech mengen awer och, dat e Land wéi Lëtzebuerg, wat e modernt Land ass, wat och déi finanziell Moyenen huet, sech muss kënnen dat Zil ginn, dat mer an ofsehbarer Zukunft e besseren Zoustand vun eise Gewässer kënnen garantéieren, well et eng Verpflichtung fir eis ass. An effektiv sinn jo och d'Effete vum Klimawandel déi, dat de ganze Waasserhaushalt insgesamt, ganz besonnesch an Europa, amgaangen ass op d'Kopp gestallt ze ginn, an dat d'Waasser net méi esou verfügbar ass, wéi dat an der Vergaangenheet de Fall war. dat mer do zu Dereguléierunge kommen, deem mer mussen entgéinttriede mat anere Mesuren, an dat och an enger Gesamtstrategie, souwuel am urbane Raum wéi natierlech och dann an de Gréngzonen, an dem Oppeland, an eisem Milieu naturel. Dat alles ass amgaangen drun geschafft ze ginn, an eng konkrete Strategie wäerte mer also da presentéiere virum Summer. An de véierte Waasserbewirtschaftungsprogramm ass am gaangen och elo ausgeschafft ze gi respektiv an d'Consultatiounen ze goe mat den Acteuren, fir datt mer deen um Enn vum Joer kënnen dann unhuelen an och dann op de Wee ginn, wat en essentiellt Dokument ass, wéi gesot, ënnert anerem fir dofir ze suergen, dat déi Waasserkierperen hei zu Lëtzebuerg an e besseren ökologeschen Zoustand och kënnen kommen. Mee mat deem heite Projet ass e wichtegen Deel scho mol gemaach, dat elo de SEBES och déi Missioun ka kréien, fir an Zukunft och d'Mosenopbereedung ze iwwerhuelen. An dowéinst wëll ech Iech dann och e ganz grouse Merci soe fir déi Zoustëmmung a fir deen Accord, dat dann och kann ugefaange ginn, dono da konkret ze schaffen. Merci.